Guys, yang lagi nyari mainan dengan harga murah, tapi kualitasnya nggak murahan. Nih, ada rekomendasi mainan pedang-pedangan lightsaber yang super keren. Dalam paket pembelian sudah dapat, gagang yang warna hitam, pedangnya ada 3 buah. Jadi pedangnya ini bisa dipanjang pendekkan, serta sambungan. Terbuat dari plastik ABS dengan kualitas tinggi, finishing rapi nggak tajam, jadi aman untuk bermain anak. Ada saklar untuk on-off-in lampu pedangnya. Panjang setiap badan pedangnya sekitar 20 cm. Cara memasangnya mudah banget. Masukkan semua pedang yang warna putih dari yang terkecil sampai yang terbesar. Ini untuk menyambungkan kalau kamu beli 2, panjangnya 68 cm. Tapi kalau kamu beli 2, bisa digabung jadi lebih panjang. Sudah ada efek suara dan cahaya yang berubah saat diayunkan, membuat bermain jadi lebih seru. Yuk lah guys, di check out sebelum kehabisan